Azul. Bonjour, salam, ṣbaḥ lxir. Voilà, ubrid Krim Belqasem. Buḥra lḥal. Ass-agi yebbuḥra lḥal dagini. Krim Belqasem. Yewwet ugeffur leɛca. Yewwet berra. Yewwet ugeffur. Aql-aɣ Krim Belqasem akka tettwalim, tebda la circulation automobile tella, ɛla kulli ḥal. Boulevard Krim Belqasem, i d-yezgan i la Nouvelle Ville, bien sûr. Anda d-yekker un grand quartier moderne. Ma l'hygiène, kif kif, am da, am anda nniḍen. Voilà, voilà, ulac wi d-ikecmen. Ẓriɣ acu ɣef la chaîne neɣ i signalé neɣ ur ẓriɣ ara ineggura-yakini. Analisi-yaki. Abrid-agi yettawi l'hôpital Meḥmudi, Cahid Meḥmudi. C'est un quartier moderne. Llan ixxamen d lɛali-sen. Yeɛni afeṣṣel ifeṣṣel le quartier-akini, iqeɛɛed. Mi akken yebɣu yettwafeṣṣel, daymen mbeɛd yettabaɛ-it, ttabaɛen-t iɣeblan. Akka am les trottoirs, akka am dakini, ha, c'est un trottoir. Xedmen-as sselk, ha. Ha, atan sselk. Yebɣu yili lḥal, il y a toujours quelqu'un d-iger afus-is deg wayen yeɛnan l'espace public. Ad iruḥ ma yexdem un commerce, ad yebɣu ad yawi atrottoir iman-is. Akka am daki c'est un trottoir, deg-s i xedmen tazant akini. Ah, tizuna, tizantin, ur d-ttakent ttmer, ur d-ttakent. Et pourtant, voilà. Hada tura. Mačči am lxedma lli yettɛad ad ttgaren yimdanen dakini. I axir, apuṭu n trisiti i tlemmast, trottoir, déjà le trottoir il est réduit. Atan l'hôpital Meḥmudi ar zdat-ina. L'hôpital Meḥmudi ar zdat. Dakini deg utrottoir xedmen-d les escaliers. Muqlet tura. Mbeɛd akka ad d-tafeḍ tikeryas ggarent deg umkan-akini. Ansi ara iɛeddi bnadem? C'est vraiment une catastrophe, la gestion de la ville comme Tizi Ouzou. C'est difficile, hatan boulevard. Ha. Boulevard. Wagi l'hôpital Meḥmudi. Allah ibarek ɛla kulli ḥal. Un très grand hôpital. Nekk yettawi la tour. Nɛawen iwet ugeffur deg yiḍ. Ass-akini, ṣṣbeḥ-akini, iṣubb-d la température. Donc, yebbuḥra lḥal d lɛali, ɛla kulli ḥal. Voilà. Ha tura akini. Wagi le boulevard Krim Belqasem. C'est moderne, lakini. Ixxamen lɛali. Dakini d la nouvelle ville de Tizi Ouzou. Wid i ɣ-d-yettwalin, ad sen-nini sslam Rebbi nnbi fell-awen. Bonjour, azul, ssalam. Nekkni, c'est la marche du matin. Nḥemmel ad nleḥḥu i ṣṣebḥit. D lɛali-tt i ṣṣeḥḥa. La marche d lɛali-tt i ṣṣeḥḥa. En même temps, la marche mi ara tt-nexdem ṣṣbeḥ, ur qwan ara lɣaci deg iberdan. Akken ur qwan ara deg iberdan, nezmer ad neṭṭef la photo, nezmer ad nqeṣṣer, nezmer ad nehder. Ulac wi ɣ-d-yinin acimi. C'est ça le bénéfice, yeɛni le direct du matin. Tettwalim, aql-i leḥḥuɣ tura ɣer la tour. Tedduɣ ɣer la tour anda ara ḥebseɣ le direct akini. Akken ṭṭfeɣ mebɛid. Voilà. Voilà. Twalam Tizi Uzzu, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ, ar tufat, ad nemlil deg wayen nniḍen, ɣef teɣzi n wass, i Kabylie News Télévision. Tanemmirt.